hospital ahem ki pripen ki ong dung atum ning du kachipirinti rong isi pen kachesalam kalward langkethe ke pon pida rajok rat kacheleng kisung Simeon rong pharpen biulet bepiatum banghini ompuing tipialong lealong kapasik sagalam keklang Kardom Karbing nong live prime time birtalong pen nilisami Julie baby nonar jitha birtang ton pen ahudisi Karbing long angkang piara ratum aning ka chethenai lake Dipu Civil Hospital phan hanlo longri long parara ratum kisukyun ehud se ka chelang Japan van pen kiso ke pamia dim lake Dipu Civil Hospital hanlo bonda piniar ni bangso Civil Hospital ahem kipri daga jok ke ongdung araratum ningduk chipi ponrinti La henlo Dipu Civil Hospital ong dung atum mahang ke thegadim ong dung atum phan thilot pen kapareng thuadim ake ong bia tum phan kithi jipen kapajok adim lapen rada ning ka chethenai Dipu Civil Hospital hemlo Asam ang kangpen Civil Hospital ang bong ke klar nai kang thir nai anong e ke long Civil Hospital pini pen ke Karbiang long arara tum thekpon long lelo athe bangso Civil Hospital non malong kipriya sai klempon bomlo non malong Civil Hospital ke paru asai claim ponsi bangswa di malong Tata Foundation atumpen Cancer Institute ki kim kirang ponjia phansi sideng konthulo bonta Dipu rong supialong ke doprong aradum chotkali Karbiang Long District ke doprong araratum isia phurkimo dobinong athe ke ong dung atum ke bangso Civil Hospital along pensi mahang nang thekpen ke thekiding atum si ke ong bangso Civil Hospital aphan lada ke EEC kachari atum kalana dun ke mesen pen ajok asam ang kang pialong ke doan Civil Hospital ang bong pen ke klar naila pen kang thir naya hospital anong e ke long dun Civil Hospital lo bonta non ke Medical College included pen abangke labangso Civil Hospital hembana sonsi nang mandet lo bangso ajok puthot Tata Foundation atum pen Cancer Institute ki kim kirang pontujia phansi sideng pothupo bonda ke ong dung araratum bangso Civil Hospital ki pri theklong pen ningduk chepaklang ponrinti News report Rosanan se Karbiang Long live Kiramtang vosik ni phai krener cap ani kang sama porahut dilai lang tibuga hawar arve ki thepi ga jok ting adong alang roi ing baksi kania ing leng arong atowar pialong ke dona kalward lang ki the pon pidara jok rat ka cheleng kisung nang dolo Surihini ra inquiry ning kana phan ke cheng si Karbiang Long lang ki the arni penamatsi dilai lang tibuga hawar along towar kanglum etsi thekpon long lo bangso lang ke thehut towar pi malong lang kanglum era jok ghonta isi so se raratum cheleng ponlong le derlo bangso alang ke thehut dilai kanya ingleng arong towar pialong raratum ame thang jongjong a khipen lang ke pali ja lang pong mate kalvert sitame lang ke the pon pi derlo bangso kalward ka hengno lake non het lapukali kiramtang aning kana hut satame lang ke thea hut nang ke pon pi banga jok sarkar atum nang selam pi ponji mine pura Karbiang Long live a news channel along paklang ponlo lasong thotsi penengle thota lang nang ke pon pi bang ajok raratum kachelenga kisung chetong nang kokli lupusi raratum pen nang pachini dun apong mate aning kan wang satame la bangso adolong ke hino ajok mate rat tumpen kacheleng ke seksa ajok non pen batai ke thompli lo ke damtang abari kha hu sitame labangso Karbiang Long live long sitame nili tum pidun iglo labangso dolong ke hino pen ajok ni nili tum kisung labangso ki phua jok apong lo la si non puthot sitame pining nili tum labangso
ปุถอดนังลิตุมนนพุโตมาเตลาสว่าอาจารย์เทคมันอีกลองล้อละสินิลิตุมาหินเป็นกาจุนุรีอีกจิกิละหันล้อเจอพองนิลิตุมรองรัดตุมเป็นกาจิรุงลาบังโซสิตามินิลิตุมแกอิซีสาคุริบาคุริกิดูอีกตะกาลิละสินิลิตุมาบังแกabatay bang ke nilitum un ik elo la sinon sarkar ahin mate autonomous council non sarkar dobom la bangso tulam rong hang mate la bangso kecheri pon sarkar phan sitami nilitum anengkan wang la bangso arat atum sarkar phan pahai nangi pusi sob ke sat sob ka bikas pu la bangso alam puthak nilitum bikas pu hormu bang nang litum non rat sitami thek bon iklong lo jo bikas ke detlo la sinon puthot sitami la bangso anengkan wang pen nilitum kacuning ridun la bangso alam abang non alangli jongjung pen alangli autonomous council ahin pen sitame ba kaprek blok ahin pen sitame la bangso sai nang teng pon ik thekja pansinili sarkar hin phanili chu nengre iglo lasinili tum sitame सबका साथ सबका विकास को सरकार फांसी पहाई दुनो सेतानन पुआंता विकास बांके थेकलोंग ले देरलो लसे प्राबजेन पेन KAC कचारिपन CM तुलिराम रोंहांग आ सरकार हिन पेन नीलितुम आरोंगालोंग दोलोंग मेसेन नंका सलाम जिया फान रात पेन कचुनिंग रिपादोपन लो नीलितुम लाबांसो पुथोत नांलितुम नन फुतो माते लासो आजान थेकमन एकलोंग लो लासी नीलितुम माहिन pen kacunungri ikjiki lahan loje apong nilitum rong rat tumpen kacirung la bangso sitami nilitum ke isi sakuri bakuri kidu ikta kali lasi nilitum bangke abatay bangke nilitum un ik elo lasi non sarkar ahin mate autonomous council non sarkar dobom la bangso tulam rong hang mate la bangso keceri pon sarkar phan sitami nilitum anengkan wang la bangso arat atum sarkar phan pahai nangi pusi sob ke sat sob ka bikas pu la bangso alam puthak nilitum bikas pu hormu bang nang litum non rat sitame thek bon iklong lo jo bikas ke detlo la sinon puthot sitame la bangso anengkan wang pen nilitum kacuning ridun la bangso alam abang non alangli jongjung pen alangli autonomous council ahin pen sitame ba kaprek blok ahin pen sitame la bangso sai nang teng pon ik thekja pansinili sarkar hin phanili chu nengre iglo lasi nilitum labangso arong nilitum prai ini ke nilitum labangso akoloni long don krep hodo labangso don krep ho ang bong pen ako ahin atwar orong kacileng atum sitame labangso atol si kacilat mon igdo dilai pen bijoy rongpi karbiang long live longle tangka lapen arlo soalam ki henlo pir thelong lamki ke thenaye sonlo lason thomahin le nangli mek chidip dun thip un pulote kapre galam kya bangke nangli phan aveta hai lason si KSMI phu Simeon rong pharpen Karbianglong Women Justice Forum Biulet Bepiatum omphuing tipia long le phuthak kapasik sakdun alamki ke klangpon KSMI phu Simeon rong pharlapen KAWJF Biulet Bepiatum banghini nililong lealong nang kapasik sakdun di derja phan KSABD sir Laichan Ingleng lapen KSA Kongchun bang Thomson rong pia phan omphuing tipi ben kachuning rialam the kapalidam Thomson na phansita ni li chuning riglo Laichan na phansita ni li chuning riglo je ni li nu na himipi ni lu ni nu da kar bipi ni li pining pen ning kan kret roxy ni li kes chida net lo ni li long la sona pa di stap dunjia bang ni li ke kroi kre la si apran ko son si na ke chirap dunji ma la son si no na bang na chirap kidam tang arni nili Nirmal Kumar T state along le joine pele kheje pen kes chedan bomlo hala so hut ka do kawe alang litum nangka cherap che todun pen kes setame hai ponlo bonta non la KSMI phu Simeon rong phala pen KAWJF mai phi Biulet Bepia bangke nilong le nangka cherai dunja phansi bor irong lo la pen ni setame pini anse la tumbang hini ke ni hoturpu chichini pinlo pusi omphuing tipi pen pherangkya mayalo ningje pon Simeon aro KSA Simeon aro latum ta nili dong ko ano ne latum ta kam nang klen lo nang chipaduk dun lo sitami non ke nili chini no je non ke buche latum pan chini dak lo nili huktu rason si latum ke man det lo je la an je latum long le enforcement ji la an je nang pa diktar dun ji uke nili chini ne bon sita non ke chini dak lo je Simeon la pen ke Biulet Bepi la hai atum si Niliphan dak nang pa diktar dun Niliphan KSA Simeon arwalong ke dudun Thomson rongpia hinpen Niliphan dalal punang kipua lama bangke nilining oila
athe nili dalal kali nili methang along le along si ajar asaita claim bom laksi nili phan dalal punang ki pualam thea bangke kopia thema nili ki chokche nili phan nang paklang nang jipusi omphuing tipi pen ke hang padupon Thomson rongpi omphuing tipi ke dalar pusi nili phan nang kipu sitame nili ladak dalar kali nili longde nili phelang nili honors lahorian nirmol kumar tea state lake nili long le lo lasi nili ke nili methang akam si ke chiklem nili ke dalar kali pele long ne thang amila mili ne thang tawe ne kachingki ne thang tawe je ne national highway tangka ta ne long onde lang ne high court pen ne dadak stay order ne liche wande tanta council or illegal pen si la fan payment pidet nili phan la anak ke oina la anak ke chine anta KSA atum la Simeon aro je Thomson rongpi puneli phan dalar punang ki pu bangke nili ta nili ning oina la so bangke nili long ajat loi nili long nili phanang than vek nai la so la ma bangke la si nili phan dalar punang ki pu ajoy ne ke kopi si nili dalar ke chuklem ma la so approve promana bangke nili phanang pi vek nai nili phanang paklang kai vek nang ji la pen ke nili a hok alam si ke ning ji nili long le binong nili phelang binong la si nili non aroso hemepi karbipi la si nili ningkan kret truck anta nili ka chesong nili long documents do add ajoy ne si ampe nili la so long le nili long vek nang ji nili dalar dakali ja takali pele pe nili ja mila mili tawe la si la so Thomson rongpi nili phanangan la so nangkar boka bangke nili chechakchi News Desk report Karbi Anglong live Lakha ke thom Chinthong constituency ka parlo apar Chinthong latmar leng aronga ing namajo Meghalaya state Jaintia Hills district achomang atum Karbi Anglong arlo joy pen hembrit chikimsi hidi longle aning hangaling cheraipon bomlo Thengpi kirot kang huasai ke claim pu puthak Clardak pen kachini longji aphanpura pini ingnam rai ko masai khi pen KSA atum chelangra petsi adim an palidamlo Kahongri dama porahut aron repen hem kachikim hidia jo sai katiki lapen hanso katiki he hui thekdam longsi haladaga habar ki dobam arara tuma phan chetong dampen pherangkiatum lamthei sihini karju padupon pherangkiatum karju lamthe alanglitum lamboinang ki biduna tengke alanglitum bangso habar long ki do kedamtang ningkaning koira pho an pleng tanglo nonamat bangso habar long don sirke barado Amparta alang litum sai katiki boma hidi kedo antami pata kedo tang along le sai de pusi nang pachini dun. Try udon ID midi petang. Midi petang. Te pi da yo pi kamu pi hab one hab lay pi shop fish fish for us da yo pi kamu macam senam yo rap berarti. Teman ke Alang litum kacethan pon thua tengke bangso aha waralong kedo kepathir thip jia phan pulote Assam sarkar pen kipipon avotar ID do vek nang jipu nem be arong asar nang kapin kharateng voter ID setami cepalong dunlo Lasi bangso hawar penke akai dingpi ache the do tikke cheterek thek thelo puta nang chethandun ringtisi bangso hawar prabjin pen KAC ingnam raikom asaika matum pen kelang chari dunja phanta kachuningri padopon kamu suam ko hai po karbi da apsu barung ga yarap ni tu hai sa apsu barung sini pokngem temen tapat nang sumo su cerama ka apsu aslam ba da Alah, ini ID ka do Bisa don ID siya ni. don ra ID da Mangan si dumala long pen selama itu teman. Te kanungun don ID siya ni. don ID da tau nu wi ni don tang don su Chinthong pen hemari rongphar Karbi Anglong live Choro lo nali tuma por chipi pen birota nangilang donopon. Ini prime tama birota ke lapo ansi kang tonik lo.